Ya udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, teman-teman semua. Sekarang kita lagi berada di lokasi syuting pembuatan film Gara Jadi Cinto. Dan insya Allah, dan insya Allah dalam minggu ini, dalam minggu-minggu ini bakal tayang. Jangan lupa tetap subscribe, like, and comment ya, teman-teman. Jangan lupa tonton video kami selanjutnya ya. Jangan lupa. Nah, ini teman-teman, itu artisnya, teman. First. Terima kasih, Pak Rici. Artis terbarunya, Pak Rici. Ko latest-nyo kini, Pak Rici. Nah, tu Pak Rici. Fuckboy, Da, Da. Fuckboy, fuckboy. Tu Da juo dulu, Da. Da Rici, Da. Iyo. Salah, salah bana. Mangko mancari cinto. Sokap, sokap dut. Ah, tu sokap dut. Ndak beh. Sokap dut. Oh ya, terima kasih. Yo, awak kan nan buat tu baalai. Bako tido. Iki bukan Iki. Batua bana. Santiang. Karano taniayo. Ini proses pembuatan film terbaru dari 517 Production. Lagi break syuting. Lokasi di Kenagarian Tungkar, tepatnya di sawah-sawah. Kojai. Kojai Mountain. Nah, ini pemeran utamanya, yang cewek dan yang cowoknya. Hop, apakah ini Mak Yud? Kening Mak Yud? Kening Mak Yud nampak. Tu lah tu. Tapi apa? Tu pada itu aja. Ya, alun. Iya, gua disebut lah. Niniak mamak urang tapandang. Ya, Kak. Semangat, Da. Dah, Kak Ci jadi tegak sosmed dah. Ah, di, nyak lah. Nyak lah, Ci. Jadi anak diri nyak. Jadi, ndak malam ko. Kamera talatak jo, jadi jo, selesai jo deh. Deh, siap diambil lah. Bos, bos, ambil motornya, bos. Jangan lupa subscribe, like, dan komen YouTube channel 517 Production. Deh, awak sorang lah editan jiko, Cik Len. Hah? Majantan. Bos, ambil motornya, bos. Lagi proses syuting. Tu di YouTube caliak. Insya Allah dalam minggu ini filmnya bakal tayang, guys. Dengan judul Gara Jadi Cinto. Ko kru, guys. Nah, ini kru dan sekalian pemain. Halo, guys. Oh, Valentino Rossi. Ah, jadi bisa. Bisa diatur. Diatur jadwal. Bisa diatur jadwal. Halo, Ci. Adi, nyak lah. Ah, jadi, kok jadi age lah. Nyak lah lu. Yo, situ dong, guys. Adi. Oh, bilo Ci bisa syuting, Pak? Adi, sok pagi jadi. Hah? Jam bara Ci dapek? Malah jan hari Minggu ajo. Iyo. Ah, Adi. Ah, ndak ajo doh. Nyo film atau a kini ko? Atau cover lagu? Iyo, kalau cover lagu, Irfan ai, Noyan dapeknyo. Nyo di Payakumbuah tingga, tapi nyo Penggaleh. Ndak ah. Andeh. Iyo. Agak beda bantuaknyo nak. Iyo, urang Sialang gagah-gagah kan. Pesona tinggi-tinggi kan, ko. Ko urang Sialang mah. Ko urang Sialang. Tu urang Sialang juo. Ko anak Suar. Ko cucu tu Agu ndak obe lah. Anak Ni Era. Nan padusi eh. Oh, ko badatangan nona dari Banduang. Nan padusi ko. Iyo, dari Banduang nah. Iyo, cewek Vicky eh. Alah, cewek awak jo, antah bilo-bilo deh. Ah, nan malokok-lokok di status WA. Itu urang painan ni, Kak Ci. Lah putuih je tu, lah manangih dek itu. Ah, barang. Oh, ba dek tahu. Konciang ya, dek tahu eh. Walah. Baa lai ndak jodoh. Di ma lokasi ko Da? Di Kanagarian Tungka Da. Ndak ado lai, kalau tigo kali suak tinggal kawin jo, berarti ndak ado lah nikah-nikah lai nah. Ah, kan, itu dah perkataan tu adalah doa, kan. Oh, Aci ndak ka nikah-nikah lo tu. Di lapuak jo kali. Eh, senang dapat. Lapuak ko lai, Ci. Ah, tu hanyo adiak dah. Lapuak ko, Ci. Lapuak ko lai. Laki lah lai, Ci. Udah lah, udah. Eh, tembus. Pakai yang sayap, ndak tembus saya nih. Kok ndak cam pakai, Kak Ci? Cam, cam. Cam bucket. Iyo, cam bucket mantap, deh. Eh, gitu. Engkau alo tadi, deh. Ah, deh. Aman tu. Ah, ngecek je nyo. Ndak senam lai. Ndak sagak goyang oyak empak nah. Iyo tu.